wilayah 20 rumah. Вы начальник обороны издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. В коллекции. Untuk koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже напомнить ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А теперь по традиции, вы мне должны дать немножко. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan uang tunai. Terima kasih. Karena Dan juga. Теперь я Terima kasih. Dan ini kris dari Bali. Это балийский крис, Dan традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже спасибо большое. Найдет достойное место в Terima календаре. kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое.